E te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere hau matatara e pupuhi angiangi ana i tēnei wā nei kei te hiku o te ika me Tāmaki ētahi atirū e tuku tūāua ana ki reira engari he ua kōnehunehu noa nei Ka rere ēnei tūmomo huarere ki te rāwhiti o tātou a te pō nei kei te tāhimana ētahi kēkēao e hua ake ana, ā, kia tae mai rātou ki konei ka rongo te nuinga i te mākūtanga. Nō reira, ki ngā rohe a Rangi Mokopuna me kī kei te haere ake ki ēnei rohe āpōpō hauhunga ki te papa hei te ata, kia mataara hoki ki te kohu. Ka tau ki Manuherekia me ōna torotoronga hei te ata āpōpō. Rangi Kāpuapua kei te haere ake ki ēnei rohe āpōpō, tērā hoki te tū-a-ua, te heke tāmutumutu iho ki a koutou katoa, ahiahi noa ka āhua tāhaohao haere. Ēnei rohe nei te tihi o Maru tatū atu rā ki Wairau, Rangimōmōhanga kei te haere ake, Kōpaka me te Hauhunga kei te papa hei ngā hāora o te ata. Paki ki ēnei rohe āpōpō ka eke te pāmahana ki roto o Tūranga ki te 17 kōtengitengi e pupuhi ana. Kōmaru ki ēnei rohe āpōpō mēnā ka whiti te rā ki a koe mō te wā poto taua whitinga rā, Kātahi ka kōmarutia anō, ā, tērā te ua tāmutumutu te heke iho hei te ahiahi. Taupō Rotorua, Rotorua, Tokoroa Whakatāne Tauranga Moana āhua pai engari ahiahi noa ka heke te ua kōpatapata ki tēnā ki tēnā o koutou. Kirikiriroa Whitianga Tāmaki Makaurau Whangārei Paihia Kaitaia Paki hei te ata kōmaru me te ua hei te ahiahi. Kāti hā ki te Rāmere, paki ki te nuinga, ua taratahi ki ngā rohe o te uru, Hei te Rāhoroi taua āhuatanga anō rā kaha te pupuhi a te hau kōtiu ki te upoko o te ika me te wairarapa.